VDM, very dudu man. E be like say you no know your watch again. The very dudu man. You no know your watch again. You see, this disrespect wey these people don dey give you don dey too much. I swear to my God. Because no be say SAN, the senior advocate of nonsense, and VAT, the bad gay, go dey sue you and they no go dey show. No. You see that disrespect have to stop. Because they no dey disrespect you. You na big man you be. Na big man, na big person you be for this country. I mean VDM, the very dudu man. Na big person you be. Na only you go dey show, and dem no go show. House of Rep, dem no show. Court sef, dem still no show. So now dem don adjourn the court now till next year. Very dark man, very dudu man. Let me tell you this thing, this time around. If VAT, the bad gay, and SAN, the senior advocate of nonsense, if dem no show that next year January, if dem no show with their wife Bobrisky, I swear no go anywhere. Na dem must mount for the court that next year. If dem no show, senior man, very dudu man, no go anywhere. VDM, you dey hear me? You na egbon. You dey hear? You deserve the respect. No be say you go come dey come, dem come, dem no go come dey show. No, na disrespect. So know your worth. You dey hear me? Know your worth. The VDM, very dudu man. God bless you.